Google Drive, I save ad stupid should stop upload stuff to it, and still continues from nowhere, PC and phones cut off at cloud, end. WTF Google. Wow, game fucked up. No button works.